Dolmen, dwi, dyma tîm y ser. Yr achlysur yma heddiw ydy gêm pêl-droed rhwng tîm y ser yn cynnwys aelodau bandiau actorion i hel pres at adran plant ysbyty Bangor. Yn tîm y ser, gyda chdi bobl o derwyddon Dr Gonso, cyn yr aelodau Gino Drwg, o Malcolm Allen yn chwarae, actorion o Round a Round a ballu, ac o Tudur o 1-5 i fod yn dod o'n troi fyny nhw'r. Dwi'n gwrdd dewis un cymeriad o'r tîm sydd wedi'n dewis fy hun. Dwi'n teimlo dwi fwy digri yn agwedd ffrogia. Nes i ddweud rhywun yn joc cyn mynd ymlaen. Ac nath un o'r tîm chwdy, Alan Warfynu. Nol Bob Sôn, mae Tudur Owen wedi gafel ar y joc. A yn dechrau set o fo. Cryfdera fi ydy gan ei ddim gwendid. Mae bob darn o gen fi yn top notch. So, dwi'n groesiwr da, dwi'n rhedeg yn gyflym, dwi'n sgorio gols, dwi'n pasio wych. Beric, ges i ddim yr anafiad yna, pryd o'n i'n ddeunaw. Swn i'n chwarae i Gymru, ond wel, Lloegr, swn i'n chwarae i, dwi'n meddwl. Tîm Cymru yn meddai honno. Eto, fe rai fi ddeunaw fi, ydy'r boi cleta. Nes i sbio ar y boi heddiw, ond oedd o faglu. Oedd yn gorau cymryd o. I fi, digwyddiad fydd cyfredu yn bêl-droed, oedd yr amser pryd o Messi, fi a Pele, oedden ni'n cael sgwrs amdan pwy oedd y chwaraewr gorau erioed. Ac ar ôl i Pele orffan crio, ddoth ni cytundeb na Beric na fi oedd. Dwi'n cofio un tîm pryd o troi fyny, ond wedi clywed o'n i yn y starting line-up. A ddoth ni'n troi fyny. Na fo, collad nhw. A rwan, dyn ni'n mynd i chwarae penalti un. Ti'n stand up i'r tew. Olwg beryglis ar hwn. Cic osa! Ti'n drefans, eilydd. Ho na! Wedi taro'r trawst! Di fan Thomas, lwmp tew. Cic mi! Ond dim penaltyn. Hugh, left back yn ginger room. A mae honna'n dal i hedfan. Sean Emyr, rwnd y rownd. O, na. Penalti! Ar o'r eto! Ivan Thomas, Slimming World. Ymdrech wael. Aw! Dol mi, dim talent. Iap, mae'n dweud bod gennym talent. Dwi'n gallu actio ddim fel fo. Yn syth o ysgol gicio Paul Bodin. Aled bwta, idiot. Roedd hwnna'n agos. Agos iawn. Un penaltyn, ond fel dywed yr hen air. Yn araf bach, mae dal iar. Diolch, tîm ser, a dyn ni'n newid y chwarae. O!